আমরা তো হইলো গরিব মানুষ, আমরা তো এখন যেদিকে সাপোর্টার পাই এদিকেই আমরা যাইতে হয়। তার মানে তো বর্তমান সরকার। আচ্ছা, তো আপনার নাম আর ঠিকানা একটু বলুন। যতীন নাথ। ঠিকানা? ঠিকানা রামবাহাদুর পাড়া। রামবাহাদুর পাড়া, দৌদা। কাজ টাজ এখন অভাব অনটন একটু বাড়িয়ে গেছে, এইসব যদি সরকারের তরফ থেকে কিছু নজর দেওয়া হয় রাস্তাঘাটের জন্য, পানীয় জলের ব্যবস্থার জন্য, তাহলে আমরা সাধারণ মানুষ উপকৃত হব। এইসব বললাম আর কি, আর কি বলবো। সরকার তো ঠিক আছে, সরকার যে জায়গায় আছে, সরকার তো আমাদের জন্যই, সাধারণ জনগণের জন্য সরকার। দাদা, এখন আপনি বর্তমান সরকারকে বেশি পছন্দ করেন না এর পুরানো যে সরকার আছে তাকে বেশি পছন্দ করেন? বর্তমান সরকারকে পছন্দ করতে হবে। ঠিক আছে। সামনের লোকসভা ইলেকশনে আপনি কাকে? দেখি, বিজেপিকে চেষ্টা করব দেওয়ার জন্য। জোট সরকার যেহেতু। আপনার নাম আর ঠিকানা? আমার নাম বিদ্যুৎ দাস, কম্বলটিল্লা, দৌদা বাজার। ধন্যবাদ। এখন যে বর্তমান সরকার আছে, হ্যাঁ। এই সরকার আপনার মতে বেশি কাজ করতেছে বা এর পুরানা যে সরকার আছে, এই সরকার? না, এখনকার যে সরকার আছে, হ্যাঁ। এটাই বেশি কাম করতেছে। ও, বেশি কাম করতেছে। হ্যাঁ। আগে সামনের লোকসভা ইলেকশনে আপনি কাকে পছন্দ করবেন? আমি তো পছন্দ করি আমরা প্রধানমন্ত্রীকে। ও, শ্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে। হ্যাঁ। আচ্ছা। আচ্ছা, তে আপনি কেন শ্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে পছন্দ করবেন? কারণ দেশের কাজটার দিকে, রাস্তাঘাট আছে, এই সমস্ত দিকে। এরপরে? এরপরে অনেকজন সুযোগ সুবিধা পাচ্ছে। তে কাকু, আপনার নাম আর ঠিকানা একটু বলুন। ও, আমার নাম হচ্ছে শ্রীবাস সরকার। ঠিকানা দরজা। Motha ni dol no no souh tong ou. Hah? Motha ni dol no. Nung khe sbo no ri nai? Ang le Rajendra no ri nai. Kmam bo ye Rajendra no le kmam bo ye ri nai? Chini Bru bo ye. Nang Bru bo ye. Ang khe aini bo ye, bo pho aini saru se bo pho. Hing khe nini mmung khe, sningmung khe? Aini mmung khe Tuliram Reang, ang khe Monu ni brouh se. Monu ni. CPIM no de ri nai, IPFT, BJP, Tipra Motha no de ri nai? Taoh bo tongmo khe ang khe CPM. Hing khe taoh bo bahcha tongmo khe Rajendra. Hing khe chini Bru jati no laruh nani baoh panda le ani Rajendra no no su nai. Rajendra CPIM no le kmang bo ye su nai? Chini Bru ni baoh panda wo tuisanai mang bo ye. Chini Bru ni baoh panda wo tuisanai mang bo ye. Abo tre keha khebu, ro Tripura bsing bung phi ya ba. Chung le ma tang souh ya bo ye. Kaham pho nang ou, hamya pho nang ou bo ye. Bru ni baoh panda wo, ro Tripura bsing yo chuh nai ni baoh panda wo Rajendra no no. Bung su ye bahcha khaoh ya ong tong pho, chung le bung no no ma su nai ha Bru jati no nai nai bo ye. Achu nini sningmung sa sagra di. Mmung de? Mmung. Mmung le Ramboisor Reang se. He? Ramboisor Reang. Buktui para ni hala? Chung le ro Titorai para. Titorai para. Hing khe taoh bo buskang MP election no kha khe bo CPIM Rajendra Reang, tre kha khe bo Maharani Kriti Singh Debbarma, brao khe Tipra Motha, BJP, IPFT alliance, sbo no vote ri nai? Chung le CPM no se ri nai. Borao no le chung le ja kha thoi ya. Motha bai borao no le. Motha, IPFT, BJP no khe khathoi ya. Khathoi ya. Kma bo ye khathoi ya. Ma pho kroi, brao khe. Mane brao maha pho rimai ya. Rimai ya. Kroi. CPM khe? CPM le pah tongpai ou. Nouh pho tong ou. Toi pho tong ou. Pah tongpai ou. Pah sapai mi, ta proman proman ri mi. Khe, CPIM no vote rinai Rajendra Reang no. MP election no sbo no vote rinai ha tui sa sa ro. CPIM no de, BJP no de? Samai ya. Atui nini mmung sa sagra. Nolirung. Nini para khe? Joliram para. Buktui yo hing yo? Joliram para. Joliram para. Khe taoh bo MP election no, MP election no sbo no vote ri nai? BJP no de? Samai ya.